nathi kube nokulahleka kwethu apha kuThixo. Siyasehliselwa sathi sedlula silwanyana. Imfati simkile endaweni yethu. Ja, moin. Hallelujah. Qala wakhalaza qala uThixo. Ja, moin. Qale wazisola ngeyona ndlela. Uthi kayithetha uThixo usenzela umzekelo ngeSodom neGomora. Xa ujonga iSodom ujonga iGomora akunabuthixo, kuphilwa enoba kukanjani. Akuxelelwanga umntu wenza le nto isuta yena ngelo xesha. Hallelujah. Apho sifaniswa neSodom neGomora. Into othi usosuka apha kuThixo, usosuka apha ebungcweleni, usosuka apha ekuzazini, ufaniswa neSodom neGomora. Athi kayigqiba kutsho uThixo athi zani sibonisane. Ja, moin. Uthi noma sibomvu siyahlanjwa sibe mhlophe njengetheni. Ja, moin. Sekunemala elibomvu liyahlanjwa. Jesus, oh yes. Ja, moin. Phezulu ibala Hey, moin. nabantu bayalazi ibala onalo. Ja, moin. uThixo yiza sibonisane, Oh yes, yiza sibonisane. Lord. Yesu lesiteyi Hey, moin. kodwa uthi uThixo yiza sibonisane. Thank you, Jesus. Nawe uyasibona isiteno naso kodwa uThixo yiza sibonisane. Ja, moin. Awusamanga kulaa ndawo wawukade ume kuyo kodwa uThixo yiza sibonisane. Wawuyiwoshipha awusawoshiphe uthi yiza Hey, moin. sibonisane. Ja, moin. Siyabonga umshumayeli ozashumayeli, Oh. awusenamvakalelo Hey, moin. yokushumayela. Ja, moin. uThixo buya, come back home. Yiza sibonisane. Hallelujah. Uyayazi indawo odlule kuyo, uyakwazi uba utheni uthe. Hey, God. Yiloo nto yokucenga ethi uya yiza sibonisane. Ja, moin. Hallelujah. Usaqala unyaka uthi abuyela kuThixo, uyele endaweni yakho, come back to your position. Hayi baze uyazazi ubethi unyaka ophilileyo, uyazazi kuthetha kwenzeke. Hey, God. Usuke kwathini ngoku uba come back home. Yiza sibonisane. Hallelujah. Ukuthetha kukaThixo akufani nokuthetha komntu. Xa ufika kuverse 21 kuthetha abantu abakwaziyo, akuthethi Thixo. Uthi umntu yiyo, bayakhuza abantu Hey, God. ngoba bayakwazi uqala kwakho ubungumntu njani. Ja, moin. Xa uvela kulaa vesi bakhuza abantu. Ah, God. Thank you, Jesus. Uthi uThixo yiza sibonisane. Oh, yes, Lord. Abantu abathi yiza sibonisane Ja, moin. bajonge i-background yakho ubunjani, Hey, God. utheni ngoku unjena. So ngabantu ngabo. Hallelujah. Bathi abantu kuverse 12 nasekuvesi 22 bathi uyenyuzile. Into yathi ulahlekene nobungcwele, umlahlile uThixo, usukile endaweni yakho, bathi yiyo. Oh, Abanaluvelo abantu bayahlekisa ngengxaki yakho, kodwa ubawo yena uyakucenga.
Haleluya. Ufuna ukuvuyisela endaweni yakho ubawo. Kodwa xa siya abantwini bathi abantu yiyo. Bajonga wena, bajonga izolo lakho. Bajonga indlela obusenza ngayo ngo-2025. Bajonga indlela owenza ngayo ngo-2026. Bathi yiyo. Haleluya. Namhlanje bazawuthetha abantu oko bathetha bayeke ukuthetha. Abantu bathetha oko. Uba ungafuna ukwaneza abantu awungekho umkhonto uThixo. Kumele waneza uThixo unganeza abantu. Abantu bakhuze very late bebona ingxako kuyo. Kanti uThixo phambi koba babona abantu abeselexolelene nawe. Ubona uThixo bekengabona abantu. Uthi kuvesi 18 yizani sibonisana. Ukuthi ubona ukonakala nokulimala kwakho. Sawufika ku-21 ubonwa ngabantu bayathatha ngengxaki yakho. Oh! Yeah, God. Thank you, Jesus. Uzawuva uThixo okanye uzawuva abantu. Hey, God. Haleluya. Uzawuva abaphi? Uzawuva abaphi kanye kanye? Yeah, God. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Bathi abantu imali yakho isuke yathini? Yabantu kuyibo. Into ethi uverse number 21 ubublessed highly favored. Kodwa kawusuka apha ku-21 abantu bayakudescribe. Abantu bajonga indlela kuyiyo usengcwele. Bajonga indlela oyiyo selungangcwelanga. Bayakhomperisha. Wakwabena Thixo abenje. Wakwabena Thixo unje. Wakwabena Thixo nephumelela. Wakwabena Thixo unje. Oh, God. Yeah, man. Yeah, God. Uthetha abantu hayi uThixo. Hey, God. Uyazi imali yakho iyatsho ka unoThixo. Futhi imali yakho iyatsho ka ungenaThixo. Imali yakho inavelu xa inoThixo. Kodwa imali yakho ayinavelu xa ungenaThixo. Yeah, God. Imali yakho ibisenza izinto ngoba ukunentsikelelo kaThixo. Oh, yes. Kodwa wasuka ebuthixweni. Imali yakho yaligwini. Oh! Noba unayo imali kodwa ayinavelu. Oh! Noba unayo imali kodwa ayilasti. Noba unayo imali kodwa kanti idliwa imibuku. Imali yakho iyalahleka ngoba unaThixo. You earn 50,000. Kodwa umuntu earna only 10,000 akudlule. Kaloku yakho imali eligwini phakathi kwenyingo. Eyakho imali nje iyalahleka. Ngoba yakho imali nje ayinaThixo. Yagweba into asuke ephele. Oh yeah, bathi abantu imali yakhe iligwini. Kodwa phaa kuverse number 1 imali yakhe inevelu. Into ethi ntwana velu kuwe nguThixo hayi wena. Into ekwathi inzima wena nguThixo hayi wena. Into ezingawuhlonitshwa nguThixo naye hayi wena. Abantu bathi kumthatha uNtombazana. Ndayenza uNtombazana, bona uthatha uNtombazana. Bona uthatha uNtombazana. Into odala uba bandihloniphe batsho nguThixo ondenza iveli. Kodwa xa ndingenaThixo andingotata uNtombazana. Into ekwazi uhlonitshwa yile nto nayo ngulo Thixo. Wahlukana naye uzovela. Hayi banobani sebebiza ngegama. Hayi kaloku ukuhlonitshwa uThixo kuwe. Uske wahlukana noThixo wathi wayile nto uyiyawo. Oh, God. Oh, yes. Imali
iwayini yakho hayi ukwazi akho sokuyibalela ugwini awunamali uyazicingela nje ukuthi awunanto uthi kubona mali kanti awunanto uthi ba uyahlonitshwa hayi wawuhlonitshwa usahlonitshwa abahlonitshwa abantu abangenanto uhlonitshwa abantu abanento uzubenento yiba noThixo uzuhlonitshwa yiba noThixo Jesus, oh yes. Noma ngathenga isutu ube nesitayile awuhambe endleleni hayi awusuhlonitshwa kodwa xa unoThixo uyahlonipheka ngoba lethu nayo nevili Yahweh. Thank you, Jesus. haleluya kuthiwa iwayini yakho ingangwe ngamanzi kakakakakososithi imvanye ngoba awusathi umuntu uyakitya imvanye Hey, Nkosi. utya imvanya abantu batya iwayini wena utya imvanya haleluya utya umngcengwa abantu bathi iwayini wena utya iwayini kuthiwa eyakho ingcengwe ngamanzi into ethi yakho iwayini ayiselo wayini xa kuthethwa ngewayini kuthethwa ngempumelelo kuthethwa ngantoni ngokuba na-more than enough ngokuba uphila kwi-abundance uphila kwi-overflow kuthi iwayini yakho isenethe iyavakala kodwa unfortunately into ngenatshixo iwayini yakhe ingcengwe ngamanzi. No one is willing to taste your wine. Yo. Because your wine is being mixed with water. It's not a real wine. Abantu bayisela asiyofuna enye iwayini. Kaloku lena yakho walitheni ayinathixo. Abantu bafuna iwayini entoni enothixo. Haleluya. Uthi bayisela iwayini engathixekana. But unfortunately, there was no God in that wine. Kwenziwa nguThixo bathi phenanye sifunanye ngoba kule wayini kunoThixo. Hey, Nkosi. Alifuna ushumayela kanje kodwa ke ndinaye nendlela ngifuna ushumayela. Abantu basela mandi kuze kufike umnqamane bafuna ukwanela kunento engabangonelanga kunonxalo bafuna ukwanelisa unxalo lwabo kanti abazi ukuthi olwanxalo luyawufezwa nguThixo. Haleluya. Udinga uThixo uze kutheni ufeza kaloku unxalo lwakho. Haleluya. Awudingi iselo hlilisayo kodwa udinga uThixo. Haleluya. Engakukho umuntu ongathi ndiyamfuna uThixo atsho uThixo ancede lo muntu inkosi yakhe. Hey, Nkosi. Xa ndizawuyeka kowena vesi yokugqibela ka-chapter 18 ka-18 kwisahluko sokugqibela phaa vesi yokugqibela ekuhlela uvesi zonke into zakho ziyatsha. Oh my goodness. Yebazalwana ubuphila kwe-overflow kwe-abundance kunoThixo kodwa yonke into that you use to have iyatsha. Haleluya. Yonke into iwayini yakho iyatsha, imali yakho iyatsha, yonke into osawusuka ngayo iyatsha ngoba unaThixo. Hayi babazalwane udinga uThixo kanye kanye ngoba into kokade unazo thina ziyatsha ziyalahleka. Uyabona kanoThixo
ufana nomuntu othweleyo. Umuntu othweleyo wafana into zakhe ziyamlandela ziyafa. So xa unoYesu uyazimaintaina into nazo, kodwa usongabi naYesu ziyatsha. Haleluya. Kunomsebenzi ophiwe nguThixo uzokuyinsikelelo kwahlukanise noThixo. Awuyaphela umsebenzi ungazi bakutheni usikophela umsebenzi. Kanti utheni uthile umsebenzi wakho. Ube nomzi ungazi bakutheni emzini wakho. Ungene idivorce, hayi uthile umzi wakho. Ube nomzi bekuhle usuke ngutata ufe wena. Uthile umzi wakho. Abantwana bakho bahlala emzini omkhulu, unfortunately abaphangeli. Uzawazi indonga behlala kuwo. Into ethile abakade benayo ithile. Ngoba le nto ubonayo ibivela kuThixo. Wasuka wena walahleka ngalo Thixo. Into zakho ziyatsha. Yeah, man. Thank you, Jesus. Don't take for granted okaYesu. Baye bafumana igrant. Umuntu asuka afake kuThixo. Zivalwe igrant abangadora baphosa ngabafumani. Ingqabo lahleke noThixo. Hayi wazalwana, abanga-apply ukuthi igama lakho alifona. Abanga-apply ukuthi i-ID yakho inana emanana wambelani. Into zakho ziyatsha. Abanye abasokoli kodwa wena uyasokola. Ifesi yokugqibela ka-chapter ndiyawoyika ithi into zakho ziyatsha. Haleluya. Uma ulahlekelwe ngoku khawujonge uba ume kanjani. Hayi udinga uyazazi uba ume kanjani wena apha ebuthikweni. Sekusitsha amaqhiba akho ume kanjani. Sewulahlekelwa imali ume kanjani. Sewulahlekelwa umhlaba ume kanjani. You are so quick umasibulema abamelwane. Akenzanga nto umelwana. Akuthakathanga this time. Kodwa uthakathwe nguwe. Ume kanjani apha kuThixo. Hayi bandithanda emsebenzini, bathakathe emsebenzini wakho. No. Nguwe igqirha lakho. Wena uthakathwa nguwe. Wena ubulawa nguwe. Into zakho zidliwa nguwe. Hallelujah. Otho Thixo yizani. Sibonisani. Izani. That is what is we need to sit down, sibonisani. Sizani lutho izani sibonisani. Izani. Sikubonisana ngoku izani sibonisana. Ayinokonakele kodwa izani sibonisana. Ayinakuhambi kahle kodwa izani sibonisane. As long as usaphefumula umphefumulo wakho usenyameni yakho, it's not too late. It's not too late. You can repent. You can come back to God. Into zakho zonke zabuyiselwa. Hallelujah. Mandehle umuntu omsana mthole imoshe mandehle. Thikwani baba nisibeleke bathazi bazalwane. Lekamile.